رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واهد قلبي وسدد لساني بحق سيدنا محمد وآله وصحبه. نوينا التعليم والتعلم والنفع والانتفاع والمذاكرة والتذكير والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدلالة على الهدى ابتغاء وجه الله مرضاة وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. Qala Syekhul Muallim rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain ad-dunya wal akhirati amin. Qala al-haditsu tsani wal khamsun, hadis yang ke-52. Akhraja Abu Nu'aim fil Hilyah an Utsman bin Affan radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, telah bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man aula rajulan min bani Abdil Muttalib ma'rufan fid dunya falam yaqdiril muttalibi ala mukafatih fa ana ukafihu anhu yaumal qiyamah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, barang siapa berbuat baik dengan salah seorang daripada Bani Abdil Muttalib, pernah berbuat baik atau berjasa kepada salah seorang daripada Bani Muttalib, daripada keturunan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam di dunia, selagi masih di dunia ini, falam yaqdiril muttalibi ala mukafaati, maka tidak mampu atau belum lagi dibalas oleh Bani Muttalib itu akan kebaikannya. Ada sempat dibalas sidin kebaikan seseorang itu selama di dunia itu. Fa'ana ukafi'uhu anhu yaumal qiyamah, maka aku, kata Rasul, nang membalasakan jasanya tadi, nang inya tadi pernah berbuat baik daripada salah satu daripada keluarga Rasulullah atau secara umumnya Bani Abdil Muttalib, maka aku akan membalas jasanya itu nanti pada hari kiamat. Kita ini pernah berbuat baik pada salah satu daripada Bani Muttalib atau secara khusus keluarga Rasul sallallahu alaihi wasallam, lalu sidin kada sempat membalas jasa kita, pernah berjasa nih. Maka apa ujar Nabi? Aku kena membalasakannya, membalasakan jasanya tadi pada hari kiamat. Menurut Rasulullah, membalasakan jasa kira-kira kita pada bakalan sia-sia. Insyaallah kita pasti menjadi orang yang bakalan mendapatkan syafaat dan madad daripada Rasul sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Al-haditsu tsalis wal khamsun, hadis yang ke-53. Akhrajal Khatib an Utsman bin Affan radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, telah bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man sana'a sani'atan ila ahadin min khalafi Abdil Muttalib fid dunya fa'alayya mukafatuhu idza laqiyani. Barang siapa berbuat kebaikan kepada salah seorang daripada keturunan Bani Abdil Muttalib di dunia ini, maka akulah yang bakalan membalasakannya apabila nanti orang itu ketemu dengan aku. Ini versi hadis nih, kurang lebih aja maksud dan maknanya. Dan lagi salah satu hadis yang kurang lebih sama maknanya. Al-haditsur rabi' wal khamsun, hadis yang ke-54. Akhraja Ibnu Asakir an Ali radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man sana'a ila ahadin min ahli baiti yadan kafatuhu 'alaiha yaumil qiyamah. Siapa berbuat kebaikan kepada salah seorang daripada ahlul baitku, daripada keturunanku,
kafatuhu 'alaiha yaumil qiyamah. Aku yang membalas budi baiknya pada hari kiamat nanti. Masya Allah. Jadi selama di dunia kita ini pernah berjasa, berbuat baik kepada salah seorang keluarga Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam, maka itu nanti menjadi modal bagi kita untuk bertemu dengan baginda Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam. Jangan sampai kita supan dia bertemu lawan Rasulullah. Ya Rasulullah, napa budi baik ikam lawan aku? Kayak apa kelakuan ikam lawan keluargaku di dunia? Kalau kita pernah berbuat baik kepada mereka itu, maka kita nanti kada bakalan malu ketemu dengan baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Al-Hadisul Khamis wal Khamsun. Hadis yang ke-55, akhrajal Mawardi an Abi Sa'id radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inni tarikum fikum ma in tamassaktum bihi lan tadillu kitabullah sababun tarku biyadillah wa tarku biaidikum wa itrati ahli baiti wa innahuma la yatafarraqa hatta yarida alayya al-haud. Diulangi lagi oleh muallif tentang hadis sakalen, hadis jaminan dari Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam. Siapa memegang yang ditinggalkan oleh Rasulullah dua perkara ini, dijamin oleh Rasulullah orang itu tidak bakalan sesat selama-lamanya. Yang pertama kitab Allah, yaitu Al-Quran, dan yang kedua adalah wa itrati ahla baiti, dan keturunanku, dzurriyyatku, dan anak cucuku, kata Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa innahuma, dan keduanya la yatafarraqa, tidak bakalan berpisah keduanya itu, hatta yarida alayyal haud, sehingga datang keduanya atasku pada telaga Al-Kautsar. Nah, kayak apa kita nih antara dua ini? Jaminan dari Rasulullah. Jadi kadang-kadang kita nih umpat lawan Nabi, umpat lawan siapa? Lawan orang. Hatta ulama sekalipun kadang-kadang minta maaf. Kita di akhir zaman ini lebih mengutamakan ulama ketimbang daripada Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam. Ini ujar Rasulullah, ini ujar guru. Kadang-kadang mengambil perkataan guru walaupun itu bertentangan dengan apa yang disabdakan oleh baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah, ini kita zaman ini. Kalau ada yang mengatakan ini hadis Rasulullah, ini adalah keluar dari mulut suci Rasulullah, ketakun pulang, hadisnya sahihkah, hasankah, dhaifkah, kitabnya apa, nama ngarangnya siapa, macam-macam ditakut kita. Tapi kalau ini ujar guru, aku kuburnya sudah maaf. Seolah-olah perkataan guru seorang ulama itu lebih hebat ketimbang daripada apa yang dipadahkan, yang dikatakan oleh baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Ini sering kita dengar dan kita temukan. Ini kata Rasulullah. Ini jaminan daripada Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam. Masih lagi itu tak hadisnya ini dari siapa? Gerang merentakannya. Nama ngarangnya siapa gerang? Hadisnya ini dhaifkah, sahihkah, hasankah? Gara-gara jangan-jangan ini hadisnya mau tuh. Seperti minta maaf, hadis tentang masalah jaminan dari Rasulullah, kitabullah wa itrati ahli baiti, ini terkadang ada yang menyampaikan ini dianggap angin lalu. Tapi kalau yang masyhur kita dengar, kitabullah wa sunnati, kitab Allah dan sunnahku. Ini kadang-kadang nang masyhur diambil. Mendengar kitabullah wa itrati ahli baiti, hanya suah mendengarnya. Hadis ini sekalinya ada kitabullah wa itrati ini nih. Padahal sudah sering kita sebutkan bahwasanya kitabullah wa itrati ahli baiti lebih banyak sahabat, lebih 20 sahabat yang meriwayatkan tentang hadis kitabullah wa itrati ahli baiti. Ini pengalaman Al-Fakir sendiri dulu. Saya sampaikan masalah kitab dan salah hadis segala satu daerah. Lalu ada nama Bangder, hati-hati itu dia. Gurunya itu ada bau-bau syiah, siapa dia? Padahal bau-bau syiah ya. Kenapa dia bau syiah? Kan suah mendengar kita Allah wa itrati ahli baiti. Biasa kita Allah sunnati.
Apakah setelah orang membicarakan tentang Ahlul Bait Rasulullah lalu dikatakan Rafidiyah? Tidak. Jangan sampai kita memahami kalau ada orang yang membicarakan dalam salah satu di dalam majelis-majelisnya tentang fadail keluarga Rasulullah lalu dituhmah bahwa orang itu Rafidiyah. Jangan hanya sekedar itu pengetahuan kita tentang Rafidi, tentang Syiah al-Madhmumah. Imam Syafi'i rahimahullahu ta'ala saking luar biasanya Sidin, setiap majelis, sering di setiap majelis menyebutkan tentang fadail Ahlul Bait, fadail Imam Ali, fadail daripada Al-Hasan wal Husain, Sayyidah Fatimah Az-Zahra dan keluarga Ahlul Bait Rasulullah, sehingga di waktu itu kena persaingan. Dan Imam Syafi'i waktu itu Masya Allah luar biasa, masyhur. Ada nang iri, ada nang dengki. Lalu dimasukkan, diisukan bahwa Imam Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i adalah orang Rafidi. Didengar oleh Imam Syafi'i rahimahullah ta'ala. Lalu beliau pun mengungkapkan satu bait qasidah atau bait syair. Di dalam diwan beliau menyebutkan, salah satunya ada tersebut dalam diwan itu, in kana raddon hubbu ali Muhammad fal yashhadis sagalan anni rafidi. Jikalau menyebutkan keluarga Rasulullah, mencintai keluarga Rasulullah itu, gara-gara itu aku dibilang Rafidi, dibilang orang Syi'i al-Madhmumah, fal yashhadis sagalan, katakan, saksikan olehmu hai jin dan manusia, anni Rafidi, bahwa memang aku ini Rafidi. Kalau itu pendapat kalian, pengetahuan kalian tentang Syiah hanya sekedar itu, memang aku ini orang Rafidi. Padahal beliau bukan orang Rafidi ya, tapi beliau salah satu daripada imam Madahibul Arba'ah yang termasuk daripada imam ahli sunnah wal jamaah. Dan dalam riwayat tadi Imam Syafi'i rahimahullah ta'ala mengatakan, lau syukka qalbi, jikalau kau belah hatiku, lawajada syatrain, niscaya dibelah dua, dibelah hatiku dibagi dua, bisyitri, dalam belah yang pertama, sebelah yang pertama al-ilmu wasyari'ah, dalam riwayat at-tauhid wasyari'ah. Jadi belah hatiku nih, kamu belah di hatiku nih. Lawajada syatrain, maka ada dua belah yang setelah dibelah jadi dua. Belah yang pertama at-tauhid wasyari'ah, dalam riwayat al-ilmu wasyari'ah. Belah yang pertama di hatiku adalah ilmu, tauhid dan syariah. Ilmu syariah, ilmu yang sumber daripada Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan yang sebagian yang kedua, bagian yang kedua, wa hubbu ahlil bait, dan cinta kepada keluarga baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Ini Imam Syafi'i rahimahullah ta'ala. Jangan sampai kita memvonis orang setelah ada orang bicarakan tentang Ahlul Bait lalu katakan Rafidiyah. Ada orang bicarakan tentang Sayyidina Ali karramallahu wajhah, hati-hati ini ada bau-bau Rafidiyah ini, Masya Allah, na'udzubillah, summa na'udzubillah. Sekedar itu aja pengetahuan kita tentang Rafidiyah. Ada orang bicarakan tentang keluarga Rasulullah, itu memang diajarkan oleh orang-orang yang dulu daripada ashab Rasulullah. Bahkan Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha yang pernah ada konflik, pernah ada perselisihan, ikhtilaf dengan Imam Ali karramallahu wajhah, itu pun Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha telah berkata, zayyinu majalisakum bidzikri Ali bin Abi Thalib. Zayyinu majalisakum bidzikri Ali bin Abi Thalib. Ini perkataan Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha wa ardhah wa naf'ana biha. Ummul mukminin, salah satu daripada istri baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, ibu kita sebagai umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kata Sayyidah Aisyah, zayyinu, hiasi majelis kalian. Hiasilah majelis kalian bidzikri Ali bin Abi Thalib, dengan menyebut Ali ibn Abi Thalib. Ini maksudnya apa?
Jangan sampai kita memvonis orang di majelis itu dikisahkan tentang Sayyidina Ali, tentang Sayyidah Fatimah dan keluarga baginda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, lalu kita mengatakan itu adalah orang Rafidiyah. Na'udzubillah, summa na'udzubillah. Kita harus tahu kayak apa nang bujur madmumah Rafidiyah, nang bujur Rafidiyah dan nang dikatakan Syiah. Harus tahu kayak apa akidah mereka, berapa terbaginya mereka. Rafidiyah itu berapa terbaginya, supaya kita mengetahui. Jangan sampai pengetahuan kita tentang masalah itu hanya sekedar apabila menyebutkan keluarga Rasulullah lalu disangka, lalu diponis bahwa orang itu adalah dari Rafidiyah. Ini jaminan daripada Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam. Kalau Rasulullah memang menjamin gak ada salah kita. Menang lain dia menjamin kada kawa, artinya kada kawa dipegang 100%. Tapi kalau Rasulullah wa kullu ma atabihi rasulu fa haqquhu at-taslim wal qabulu. Wa ma atakumur rasul fakhudhu wa ma nahakum anhu fantahu. Apa yang dikatakan Rasul, apa yang disampaikan Rasul, apa yang dipadahkan Rasul, apa yang diperintahkan Rasulullah, fakhudhu, ambil dan lakukan. Wa ma nahakum anhu fantahu, dan apa yang ditegah oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maka tinggalkanlah. Al hadis sadis wal khamsun, hadis yang ke-56, akhraja Ahmad wa Tabrani an Zaid bin Thabit radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inni tarikum fikum khalifatain. Kutinggalkan kepada kalian dua khalifah, dua peninggalanku yang besar. Kitabullah hamdun hablum mamdudun ba'ma baina samai wal ardh. Kitab Allah itu laksana tali yang terbentang antara langit dan bumi. Wa itrati ahla baiti, dan keturunanku ahlul baitku. Wa innahuma la yatafarraqa hatta yarida alayyal haud. Sesungguhnya keduanya tidak bakalan berpisah hatta sampai mendatangi keduanya atasku di telaga al-haud. Nah, ini tentang hadis, selain hadis daripada tentang bicara ahlul bait keluarga Rasul sallallahu alaihi wasallam. Untuk mengambil berkah kita baca kitab yang sebelumnya lagi tentang adab kita kepada guru-guru kita. Qala al-muallif al-Imam Muhammad bin Ahmad al-Muzaidi al-Hasani, wa min adabil murid alla yalbasa fadla syekh min taubin aw ghairi. Jangan memakai akan pakaian bekas daripada pakaian gurunya, baik pakaian atau yang lainnya. Fa'in a'tahu syekh fadlah min hawaihi falyarfa'ha. Apabila si bintang menjurumi lawan kita kayak apa? Falyarfa'ha, hendaklah diambil, angkat dari sini. Tapi wayah tarimha, muliakan, besarkan, hormati pakaian atau apapun yang dijulung oleh guru kita tadi. Wa yu'azzimha, dia besarkan akan dia. Wa yatabarraku biha, dan diambil berkah dengan dia, likauniha qaribatal ahdi min Allah, karena pakaian itu ada keberkahan yang Allah berikan kepada orang itu. Karena di dalam kitab Mawahibul Qudus fi turjumati Al-Habib Abdullah bin Abi Bakar Al-Idrus Al-Akbar, li'anna ujasirin, ngambil berkah, li'anna thawb, karena pakaian itu melekat, mutalabisun bi jismil wali. Pakaian yang dipakai oleh guru kita itu melekat, pernah melekat di badan sidin. Dan wajismuhu, dan jisim sidin, awak sidin tadi, kenapa? Muta'alliqah biruhi, berhubungan dengan ruhnya. Waruhuhu, dan ruhnya muta'alliqun, berhubung dengan apa? Dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu keberkahan. Jadi kalau baju dijulungi perguruan, kopiahkan, itu muliakan, hormati, jangan disembarangan. Kita ada dijulung di sini di bawah telasan kehumahan, sebut terlalu benar, kurang dipakai untuk ibadah. Di sini mengingatkan nih, nah pakai nih, nah dijulung sini itu tadi, bawa untuk ibadah. Kalau perlu apa? Aku nigar di baju guru pun, aku ngambil berkah. Asal apa mau aku mati kayaknya buat akam ini kan apa? Ngambil berkah sini, mudah-mudahan dengan memakai
pakaian yang pernah dipakai sidin tadi kita ini ada keberkahan waktu kita di dalam kubur. Sebagaimana Sayyidatuna Khadijah radhiyallahu anha pernah berpesan kepada putrinya Fatimah Az-Zahra, "Hai Fatimah, pada akan pangawan abah ikam tuh. Aku supan jar Siti Khadijah nih bepada langsung napa mak jadi Sayyidah Fatimah Az-Zahra. Anu pada kanan abah ikam jana amun aku meninggal minta akan pada kanan abah ikam aku minta sorban memang putih tenah yang dipakai abah ikam waktu menerima wahyu daripada malaikat Jibril supaya menjadi salah satu penutup kain kafanku nanti." Dipadahkan oleh Sayyidah Fatimah Az-Zahra kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Bang, mama lepasan nulun sini supan kepada kalian minta padakan nulun. Sini tak minta pakaian nama sorban pian tenah. Nah waktu dia menerima wahyu dari malaikat Jibril untuk sebagai salah satu lapisan kain kafan sidin waktu setelah sidin meninggal dunia." Rasulullah SAW pun terharu. "Wahai istriku Khadijah terkumpul, ada sebanding dari ikam minta ini aja. Kain kafan ikam ini apa sorban ini ada sebanding lawan pengorbanan ikam. Ikam dulunya orang yang kaya raya. Dikatakan 2/3 kekayaan orang Mekah itu ampunnya Sayyidah Khadijah terkumpul. Habis harta ikam serahkan lawan aku demi dakwah agama. Habis untuk agama harta ikam. Kemudian dulu ikam orang yang mulia, sekarang ikam dihinakan orang. Orang-orang musuh Islam menghinakan ikam. Dulu ikam orang yang dipandang, orang yang dihormati, sekarang ikam apa? Masya Allah, perjuangan Sayyidah Khadijah Al-Kubra dakwahnya untuk agama sehingga hartanya habis. Padahal orang yang paling sugih waktu itu di kota Mekah. Nah ini menjadi dalil boleh kita ngambil berkah pakaian daripada guru kita. Tapi kira semalam jangan datang sih kok minta berkah tahun sidin lah habis pakaian sidin. Dia minta berkah bangnya. Ini datang pulang dia minta berkah kurang kan minta berkah itu ganti ya kan namanya salah lah. Ambil berkah di bayi nah pakaian dia kau sana bawa ulun kena. Nah ini gantiannya nang harap pulang. Ini gantiannya nang toko luput jual. Ambil berkah. Kalau kita mengambil berkah sudah banyak aja dalil. Sudah Habib mungkin rencana kita mendengar daripada guru-guru kita, imam-imam atau guru-guru kita ahli sunnah wal jamaah tentang at-tabarruk. Kanat ala jasadin laisa bainahu wa bainallah hijab, adalah atas jasad yang tidak ada antaranya dan antara Allah itu hijab. Wa man lam ya'khudha ala hadzal wajhi falyatruka wa la ya'khudha wa yaqtadiru wa la yadurru al-i'tidal. Apabila kada kawa memuliakan pakaian yang dijulung sidin tadi. Kada kawa kita nih kalau kesembarang akan kada dijaga, kada dipelihara menjadi sidin apa falyatruka tinggalkan aja wala ya'khudha aja diambil wa yaqtadir lalu minta uzur. Belum minta maaf mungkin belum ulun kada wani memakai yang berbiar minah kalau ulun kada kawa menjaganya. Kalau ulun kada menjaga, kalau ulun kada kawa memuliakan pakaian biar minah. Wala yadurru la itidar kada apa-apa jadi sidin amunnya minta uzur. Kada kesalahnya minta uzur karena gara-gara ini kalau kada kawa melaksanakan hak lawan pakaian ini tadi. Li'anna syekha syafiqun 'alal murid. Karena seorang syekh itu sangat maras, sangat sayang kepada muridnya. Fa in hamala an sya'al dia bi hukumnya fala ba'sa bi akhdhiha. Nah, di sini namun kawa menghormati tadi, ambil saja di sini enggak ada apa-apa. Wa i'tidaru murid bi adami akhdhiha yukhadhu min qaulihi ta'ala. Murid tadi umpama di jurung sidin kada kawa ambil, kada kawa melaksanakan dari apa aja kita menghormati itu ada dalilnya, diambil dalilnya daripada firman Allah Subhanahu wa taala, "Inna 'aradna al-amanata 'ala as-samawati wal ardi wal jibal fa abaina ay yahmilnaha wa ashfaqna minha." Sesungguhnya kami kata Allah pernah
menyerahkan tentang masalah amanah ini kepada langit dan bumi dan gunung, fa'abaina, mereka enggan untuk menyandangnya, untuk menyandang amanah ini kada sanggup. Wa asfaqna minha, kada sanggup ulun di langit dan bumi bawa amanah ini. Fahamal hal insan, dijulung lawan manusia awak kono padanya ambil. Wa kana insanu doluman kafura, adalah manusia itu orang zalim, lagi kadang-kadang banyak angkuh ataupun bermegah-megah. Ai iqtadirun fa innahuna la yaqdiruna ala hamliha suul adab ma Allah Ta'ala. Kenapa jadi kadawani itu? Karena kalau suul adab kepada Allah Subhanahu wa taala. Sama kita tadi, kalau suul adab lawan guru kita. Dengan sebab pakaian yang diurungsilin tadi. Waqtidaruhunna syari'ah la hakikat. Iktidarnya tadi dalam ilmu syariat, bukan dalam ilmu hakikat. Ini ada syariat, ada hakikat. Minta ujur itu salah, karena ini dari bab syariat. Jangan dicampur adukan dalam hakikat. Mau jadi nggak boleh jangan itu jangan makna lain. Maka hakikatnya siapa itu jangan. Ini bicara syariat. Karena masalah syariat berarti kembalinya kepada hukum syariat. Lalu ada iktidar, minta maaf, minta udzur. Lain kalau masalah hakikat. Jadi kadang-kadang kita ini kepaling. Masalah hakikat dirujuk kepada syariat, masalah syariat dibawa kepada hakikat, kadang konek. Ini harus, maka tadi orang berpandir ini nah pandir orang ini tadi ilmu fikih bawa kepada ahli fikih, bawa kepada ahli syariat, pastor. Orang dipandir sini tentang masalah tarekat, bawa orang nang ahli tarekat. Orang dipandir orang ini tadi tentang masalah hakikat, bawa kepada orang nang ahli hakikat. Ada mau umur toh. Kita kadang salah nih masalah di dalam masalah hakikat dibawa kepada syariat. Nah itu kan. Kadang ngerti, kadang-kadang masyarakat, kenapa ini jangan paham kok. Terkecuali nang hakikat, nang jelas-jelas menyalahi syariat, itu luput sudah jelas. Nah, ini banyak pula, yang penting hakikatnya, yang penting batin, luar nih biar barang aja kayak apa kan. Kenapa aja? Yang penting batin, yang dipandang Tuhan tuh, ila dulu bikuk. Ya akhirnya gak ada apa-apa. Di dalam riwayat, al-zahir alamatul batin. Zahir itu alamat nang di dalam. Sama orang beradab zahir, katanya adab itu ada zahir, ada batin. Aku batin aja juga adab lawan perguruan zahir biar kada luput. Ada adab zahir, ada adab batin. Zahir itu ada aturan-aturannya. Sampai-sampai kita bersalaman, cara makan, semalam sudah dibicarakan sebelumnya oleh mu'alif. Kalau adab batin, ini di dalam hati kita kenapa? Takzimus syekh, membesarkan, mengagungkan lawan guru kita, zahir dan batin, baik di zahir ataupun di dalam batin. Kayak apa orang nama agung akan lihat ini mengganang lawan sini, ingat mana lawan sini, keganangan lawan sini, itu tanda orang yang cinta. Kalau orang kada ada syauq dalam hatinya, kada ada keganangan, kada ada rindu di dalam hatinya, berarti orang itu mustahil orang itu cinta. Aku cinta manalon itu ya. Tapi di hati kadang-kadang itu ada tegangan-ganang. Itu cinta palsu ngarannya kita. Coba kita biar kada ucap cinta, di hati ini tegangan terus. Di mata-mata ada sih. Nah itu orang yang dikatakan cinta. Itu huwa mashrubun bil adab, karena ini masalah iktidar ini tadi dihubungkan dengan adab. Walau kana ariyan anil adab lakana hakikat. Dan jikalau kosong daripada adab zahir, maka itu masalah adab di dalam hakikat. Walau karena hakikat ma'adarahun haqqu ta'ala. Jikalau ini hakikat, niscaya Allah kada menerima udzur mereka tadi untuk dijulungi amanah kepada mereka. Ini zahir, adab zahir di sini. Wa lakallahum bil hamli raghman an la ampuhi ala amrina. Fata'addab ya akhi, beradablah engkau wahai saudaraku, yarfa'anka kullama syakkah wa mihnah wa niqmah wa balwa. Beradablah engkau kepada gurumu, niscaya diangkat oleh Allah dari engkau tiap-tiap kesulitan, tiap-tiap ujian, tiap-tiap bala dan tiap-tiap cobaan akan dijauhkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita beratakan
yang hadir dalam majelis ini bisa istiqomah hadir di tempat ini dan hadir di majelis ilmu yang lainnya, dan mudah-mudahan tertanam di dalam hati kita benar-benar cinta kepada Rasulullah, cinta kepada keluarga Rasulullah, dan mencintai dan mentakdimi akan guru-guru kita. Ala hadhihi niyyah wa ala ma nahu salafuna salih wa ila hadratin nabi al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sebelum kita meneruskan majelis, mungkin kita sambil menunggu datangnya tamu kita, Habib Bapak. Maka yang bertasmiyah keluarkan anaknya yang kecil. Kalau yang berganti nama ada Yoni berusaha Bapak. Yang bertasmiyah yang kecil, silakan bawa sekarang anaknya. Makin haji. Pelang kita. Anaknya bawa, abahnya mana? Bawa anaknya. Ngaji jam ya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله اصطفى ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين ذرية بعضها من بعض والله سميع عليم. إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. Maaf lah, ampun lah. Tahu kakaknya pian. فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها
كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا قال يا مريم أنى لك هذا قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب صدق الله العظيم. Sini terus. Taruh dulu. Astagfirullahaladzim. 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 Bapak-bapak dan ibu yang berhormat Allah, ini anak insyaallah akan kita kasih nama Ahmad Nabil. Nanti kita pada disebutkan namanya, kita seraya berdoa untuk mendoakannya dengan barakallahu fi wali-wali. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, ala millati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ya ghulam, sammaituka bima sammaika Allah fil lawhil mahfuz. Ahmad Nabil bin Sargani, barakallahu fihi wa liwalidayhi. Fatihah.
kampung gaulnya udah jangan tiga. Kampung gaulnya mana? Tadi. Biasa pulang. Adapun yang berganti nama Rodatul Jannah, Rodatul Jannah asalnya kemudian Rodatul Adawiyah diganti dengan Rabi'atul Adawiyah. Kemudian Nubaina Rahmadani diganti dengan Nur Rahmadani. Kemudian An-Nisa Imamul Muttaqin diganti dengan An-Nisa Latifah. Mudah-mudahan yang diganti namanya pun mudah-mudahan menjadi baik, mudah-mudahan sesuai dengan apa yang diinginkan orang tuanya, menjadi anak-anak yang salehah dan salehah. Fatihah. Ya kan aku dua ya kan surat al-Mustaqim. Walin amin. Doanya kita mintakan karena Habib Murtada. Doa Habib Murtada insyaallah mudah-mudahan kabul. Untuk menunggu sidin sedikit kita membaca sedikit kitab. Bila sidin datang kita bertahan di atas. Pemegangnya apa? Ada. Bisa. Karena Habibnya anak kursi aja. Jadi kursi barangnya kursi nah ada di luar tuh dia laki-laki gitu. Jadi anak kursi punya dan yang menjadikan mandang sedikit memang kursi. Bilanya datang sedang pikiran paling 5 menit sahur. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumi wa bi ulumi bi asrarihi fid dharain amin. Terakhir itu masih masalah banyu lah. Apa habis sudah? Terakhir Falau zalat tabayyuru binafsihi. Kemarinlah air yang najis tadi, kejatuhan najis apabila berubah dengan sendirinya. Au bitarhima'in bihi walau musta'malan au najasan tahura. Atau dengan ditambah dengan air atau walaupun dengan air yang musta'mal, maka tahura maka menjadi suci mensucikan, atau dicampur lawan air yang najis sekalipun kemarin. La binahwi miskin au za'faran. Tapi kalau dicampur dengan air za'faran atau misik, nah itu maka kada merubah daripada air yang menjadi najis itu, walaupun banyak misiknya dan za'faran itu. Walau waqa'at fihi ay kathir najasatun mu'arraqatun aw fi sifatihi ay ta'mihi aw launihi wa rihihi qabul min ar-raihah. Nah, ini kita ulang sedikit.
Artinya apabila kejatuhan di dalamnya itu daripada air yang banyak itu najis yang muwafaqah, yang mana baunya itu bersesuaian, sifatnya itu bersesuaian, baik rasanya, warnanya, atau baunya, seperti air kencing yang hilang baunya, hilang sudah seminggu baunya dimasukkan, ada lagi. Nah, kemarin butirat biasa disifat, dikira-kira dengan paling kuatnya sifat seperti apa, seperti warna, tinta, kemudian gorehan misik dan bau misik, kemudian otak melekhet dan rasa daripada kapulaga. Fa'in taghayyara takdiran bisifatin minha, maka apabila berubah dengan perkiraan juga dengan sifat daripada yang tadi, bekhir atau misik, maka tanah jasa, maka menjadi najis. Wa illa, apabila tidak, maka apabila tidak maksudnya tidak ada berubah, maka tidak menjadi najis. Maka tahura boleh dibawa bersuci, yaitu suci mensucikan, tahur. Wa in waqa'a fil ma'i qalilan kana aw kathiran tahirun muqalidun yustaghna anhu kaza'faran wa ma'il warad dan taghayyara bihi taghayyuran katsira bihaitsu yaslubu ismahu lam tajuz at-taharatu bihi wa huwa tahirun bi nafsihi kama huwa tahirun. Apabila kejatuhan pada air yang sedikit ataupun banyak, di mana tahir dia suci bercampur, membanyakkan daripada jumlah banyu seperti za'faran, kemudian air mawar, bunga mawar tadi. Maka apabila berubah dengan berubah yang banyak sampai habis sudah, ada lagi sisa banyu tadi, yang ibaratnya tuh sampai ke ngarang-ngarangnya tuh habis. Diulangnya apa? Ini punya mawar. Ini apa? Banyu za'faran, kada lagi menyambat banyu biasa tuh kada, artinya hilang sudah namanya. Nah, maka lam tajuz at-taharatu bihi, maka kada boleh banyu kecil banyak kah sedikit kah? Ya kayak ibarat banyak kopi itu, di saya sudah dijurung banyak kopi ini, lain banyu biasa lagi, sama itu tadi. Nah, wa huwa tahirun fi nafsihi, dia tahir, dia suci pada dirinya, artinya tapi tidak bisa mensucikan. Nah, ya seperti banyu teh, suci lah banyu teh, suci kopi, tapi kau lah dibawa bersuci, kada bisa. Nah, kalau kamu dia hendak wudhu lewat banyu teh, tujuan kawan kada lagi, kita bisa banyu lah, banyu teh ini sudah digunakan. Nah, itu. Jadi wa huwa tahirun bi nafsihi kama huwa tahirun, wa illa bi kana tahir al-madhkur mujawiran kal-'ud wad-duhni aw la istaghna 'an ma'anhu kama fi mudarri wa marrihi wa mamarrihi aw kana taghayyuru yasiran la yasbabu al-isma lam yadurra. Apabila apabila wa illa tadi, kecuali banyu tadi nang kejatuhan tadi nang disebutkan tadi dicampur oleh sesuatu yang mujawiran. Mujawiran ini kalau dipisah gaduh nih kal'ud, kayak ud, minyak tuh yang diluruk yang ada satu modelnya tertandak di bawah kan gitu, dan menyatu dengan banyu tuh mujawiran.
Aw la yastaghna al-ma'u anhu kama fi makari wa mari, atau kada bertambah banyu itu, kada berupa banyu itu seperti pada lorong jalannya atau pada berdiamnya banyu. Artinya banyu nang jalan atau banyu nang ini kada berubah. Aw kana taghayyuru yasiran, atau berubah tapi berubahnya tipis sedikit. La yaslubul isma, tidak merubah daripada sebutan air itu. Masih aja orang menyambat ini masih banyu, istilahnya banyu, anggap aja kita menyebut misalkan banyu mutlak, banyu bersih, banyu ledeng misalkan, tetap aja orang kada berubah hatinya, jangan berubah sedikit aja, masih aja orang menyambat. Tapi tadi amun wujud-wujud makanya berubah tadi kan kayak teh, ada lagi orang yang nyelong lain banyu mutlak ini juga teh. Nah itu. Jadi apabila seperti itu at-taghayyur yasiran la yaslubul isma lam yadurra, makna lam yadurra kada apa-apa, artinya dibawa bersuci berarti tahur, tahir mutahhir, jadi suci mensucikan. Walau kana muwafiqan lil ma' bi sifatihi kama ilwadi al-mundadi ar-raihah buddira bi awsati sifat. Dan jikalau ada yang mencampuri pada air itu daripada nang bersifat nang sama warnanya, karena baunya kadada juga sudah, artinya di sini hilang. Seperti air mawar tadi juga al-munqati ar-raihah, yang mana hilang bau mawarnya dari kadada. Sama pang sifatnya lawan banyu biasa, kada belain. Maka di sini kutira dikadarkan, dikira-kira bi awsatis sifat dengan pertengahan, sifat nang pertengahan. Kalau nil asir seperti warna jus, wa ta'mir rumman, dan rasa daripada delima, buah delima. Buah delima itu kan buahnya, tetapi ini rasanya kata di menyelenget, bahasa orang Banjar ini, tetapi apa bahasa orang Indonesia tuh? Tapi tajam. Tapi kalau kayak khil tadi, aku laga makan gitu ya, aku tuh berasa benar kok. Aku laga itu salah satu amaliyah orang soleh. Berjalan-jalan tuh sambil makan aku laga itu, jaga mulutnya kayak wangi dan selalu berzikir kepada Allah. Adalah yang pernah makan aku laga itu. Nah, aku laga itu makan kayak biasa ya. Apa ada kan ada pernah melihat kapulaga? Kalau orang Arab itu ada tertulis itu kapulaga itu memasak-masak apa kapulaga. Nah ini rumman delima, pernah ya kalau makan buah delima? Nah, ada pernah buah surga? Ya apa? Kalau pernah makan lah, ada jadi toko-toko buah tuh delima, biasanya dari Mesir. Delimanya tuh ada di Banjar situ toko buah nang para bundaran nang Iwak Kelabau itu. Nah di situ ada pernah menukarakan orang apa ngarannya, orang menginjam. Nah datang Habibnya nih. Bangko tadi ambil porsi Allah kita makanya. Jangan tadi bersalaman nang di muka, biar aja sini masuk. Hendak diikat dulu. Apa kesejadah apa? Allahumma shalli alaihi wa sallam.
خلاص جعل يعني الماء خلاص بدل التيمم مثلا. هذا ما أيضا كتاب بحر يقرأ شيء شوية. أنا أريد أسمع. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Yang hormati para habaib dzurriyyah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, para tuan guru, tokoh-tokoh masyarakat, hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Wabil khusus yang kita muliakan dan mudah-mudahan kita mendapatkan keberkahan beliau, yaitu Al-Habib Murtadha bin Abu Bakar bin Tahir, yang mana alhamdulillah beliau di kesempatan ini bisa berhadir di tengah-tengah kita. Mudah-mudahan beliau panjang umur, sehat walafiat, dan dimudahkan segala urusan beliau. Begitu pula yang kita muliakan Al-Habib Zakaria Bahashim. Kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, kita mendoakan beliau pula mudah-mudahan panjang umur, sehat walafiat, dan terus berdakwah meneruskan perjuangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan mudah-mudahan beliau selalu dibantu para salaf beliau, para padatuan beliau, para habaib, dan mudah-mudahan beliau selalu istiqomah dalam menyebarkan syariat yang dibawa oleh Nabi Muhammad SAW. Kita sering mendengar qasidah munajat ya Arhamar Rahimin, ya Arhamar Rahimin, ya Arhamar Rahimin farij 'alal muslimin. Kita pula ketika ziarah kubur orang-orang soleh, para wali-wali Allah Subhanahu wa taala, kita membaca Salamullah ya sadah minar rahmani ya syakur. Dan biasanya kita setiap kali habis sembahyang membaca doa, ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bihusnil khatimah. Dan kita sering mendengar zikir jalalah la ilaha illallah al-mawjud fi kulli zaman, dan seterusnya. Dan di kalangan santri-santri pondok pesantren itu sudah tidak asing lagi dengan kitab yang berjudul Sulamut Taufik. Nah, semuanya itu adalah karangan atau karya-karya daripada Wali Kutub Al-Imam Al-Habib Abdullah bin Husain bin Tahir. Dan sekarang yang berada di tengah-tengah kita adalah salah satu cucu beliau, Al-Habib Murtadha bin Abu Bakar bin Tahir. Mudah-mudahan dengan berkumpulnya kita dengan zuriat Rasulullah SAW, dengan Habib Murtadha bin Abu Bakar bin Tahir, dengan berkat pada Tuhan beliau Wali Kutub Al-Imam Al-Habib Abdullah bin Husain bin Tahir, serta berkat Rasulullah SAW, Allah Subhanahu wa taala mengampuni segala dosa dan kesalahan kita. Allah memanjangkan umur kita, sehat walafiat dalam ketaatan kepada Allah dan Rasulullah SAW, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengabulkan segala hajat kita, baik hajat dunia wal akhirah. Amin ya rabbal alamin.
disuruh Habib baca kitab Ulun Sukumarna. Selamat dalam membaca. Bismillahirrahmanirrahim. Radhiyallahu anna wa ankum wa qala al-Imam Muhammad bin Muhammad al-Ghazali rahimahullahu ta'ala fi kitabih Bidayatul Hidayah al-Qawlu fi adabis suhbah. Adabus suhbati ma'allahi ta'ala. I'lam anna sahibaka alladhi la yufariquka fi hadurika wa safarika wa nawmika wa yaqadatika bal fi hayatika wa mautik huwa rabbuka wa sayyiduka wa maulaka wa khaliquka wa mahma dhakartahu fahuwa jalisuk. Idh qala Allah ta'ala ana jalisu man dhakarani wa mahma inkasara qalbuk huznan ala tafsirika fi haqqi dinik fahuwa sahibuka wa mulazimuka. Idh qala Allah ta'ala ana 'indal munkasirati qulubuhum min ajli falau 'araftahu haqqa ma'rifatih latakhadtahu sahiban wa taraktan nasa janiban fa illam taqdir 'ala dhalik fi jami'i awqatik fa iyyaka an tukhalliya laylaka wa naharaka an waqtin takhlu fihi li maulaka wa tataladdadu ma'ahum bi munajatika lah. Wa inda dhalika fa'alayka an tata'allam adab as-suhbati ma'a Allah ta'ala wa adabuha iqradu ra'si wa qabdu at-tarafi wa jam'u al-ham wa dawamu as-subut wa sukunu al-jawarih wa mudaratul amri wa ijtinabun nahyi wa qillatul i'tiradi 'ala al-qadri wa dawamu dhikri wa mulazamatul fikri wa itharul haqqi 'ala al-batil والإياس عن الخلق والخضوع تحت الهيبة والانكسار تحت الماء وسكون عن حيل الكسب ثقة بالضمان والتوكل على فضل الله تعالى معرفة بحسن الاختيار. وهذا كله ينبغي أن يكون شعارك في جميع ليلك ونهارك فإنها آداب الصحبة مع صاحب لا يفارقك والخلق كلهم يفارقونك في بعض أوقاتك. الحمد لله نحمده جل في علاه ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله ومصطفاه. اللهم صل وسلم وبارك وكرم على سيدنا ومولانا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله وصحبه حتى قدره ومقداره العظيم. نحمده جل في علاه أن جمعنا وإياكم بهذه الليلة المباركة وهذه الجلسة المباركة ونسأله نظرة من نظراته ورحمة من رحماته تنقلنا من ذل المعصية إلى عز الطاعة، تنقلنا من ضيق الدنيا إلى سعة الآخرة، تنقلنا مما لا يرضى مولانا جل في علاه إلى ما يحبه ويرضاه. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Habib Murtada bin Abu Bakar bin Tahir, beliau memulai ceramah beliau dengan memuji kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian beliau lanjutkan dengan membaca salawat serta salam kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarga dan sahabat-sahabat beliau. Dan salawat yang Habib baca adalah salawat Al-Fatih, salawat pembuka. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala yang telah mengumpulkan kita di malam dan di perkumpulan yang penuh barakah ini. Kita meminta kepada Allah Subhanahu wa taala mudah-mudahan Allah memandang kita dengan pandangan rahmat-Nya, yang mana dengan pandangan rahmat-Nya Allah Subhanahu wa taala memindah kita jikalau sebelumnya kita ahli maksiat, mudah-mudahan kita bisa menjadi orang yang ahli taat. Jikalau sebelumnya kita terlalu menyibukkan hati kita dengan urusan dunia, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan hidayah kepada hati kita sehingga kita lebih fokus kepada urusan akhirat. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala dengan pandangan rahmat-Nya Allah menjadikan segala amal kita, memberikan taufik kepada kita sehingga kita bisa beramal dengan amalan yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin.
يقول الإمام الحبيب علي بن محمد الحبشي رحمه الله. Berkata Al-Imam Al-Habib Ali bin Muhammad bin Hasan Al-Habsyi rahimahullahu ta'ala, معتمد في جميع أمري على من براني. Berpeganglah 100% kepada Allah Subhanahu wa taala yang di dalam kekuasaannya segala urusan kita. ربي الله لي في كل حال يراني. Allah Subhanahu wa taala, Tuhanku yang setiap keadaanku, bagaimanapun keadaanku, dia selalu memperhatikanku. فلا إله إلا الله. Maka tiada Tuhan selain Allah. لا مقبول إلا الله. Tidak ada yang berhak disembah dengan sebenarnya kecuali Allah. لا مشهود إلا الله. Tidak ada yang disaksikan pada hakikatnya kecuali لا Allah. موجود إلا الله. Tidak ada yang mewujud pada hakikat kecuali Allah. فهو منتهى القصد والغاية والطلب. Allah Subhanahu wa taala itulah puncak segala tujuan. تقول رابع العدوي رحمه الله. Berkata Rabi'atul Adawiyah, فليتك ترضى فليتك تحلو والحياة مريرة وليتك ترضى والأنام غضاب إذا صح منك الود فالكل هين وكل الذي فوق التراب تراب. jadikanlah segala yang kau rasakan, jadikanlah segala yang kau rasakan itu indah. Bagaimana caranya? Beliau mengatakan bahwa engkau memandang segala yang terjadi itu adalah ketentuan daripada Allah Subhanahu wa taala. Dan ketahuilah, manusia ini jangan terlalu diperhatikan. Yang penting hubunganmu dengan Allah Subhanahu wa taala, karena manusia yang berasal daripada tanah akan kembali kepada tanah. أسباب المحبة تتنوع. Sebab-sebab yang mendatangkan cinta itu bermacam-macam. فقد تحب إنسان أو مخلوق لكونه أحسن إليك أسدى معروفا إليك فأنت تحبه لأنه أسدى معروفا. Kadang kita cinta kepada seseorang, kadang kita cinta kepada makhluk itu karena makhluk itu berbuat baik dan melakukan kebaikan kepada kita, sehingga kebaikan yang membuat kita cinta kepadanya. ولو لم يكن جميلا. Meskipun orang yang berbuat baik tadi rupanya tidak menawan, tetapi dia berbuat baik itu akan membuat kita cinta dan sayang kepadanya. وقد تحب مخلوق أو إنسان لجماله. Dan kadang juga kita cinta kepada seseorang itu karena ketampanannya, karena keelokannya. وقد تحب إنسان لجلاله. Dan kadang pula kita cinta kepada seseorang itu karena kebesarannya, karena pangkatnya. فمحبة الله سبحانه وتعالى من جميع الوجوه. Kecintaan kepada Allah Subhanahu wa taala itu dari seluruh arah, dari seluruh keadaan. إن جئنا من ناحية المعروف فما معروف وما من معروف في هذا الوجود نالنا إلا بتقدير المولى جل وعلا. Kecintaan kepada Allah Subhanahu wa taala itu dari segala sebab. Kalau sebab cinta itu kita katakan sebelumnya tadi berasal daripada kebaikan, maka hakikat yang memberikan kebaikan yang kita rasakan, yang memberikan kebaikan yang kita miliki itu hakikatnya adalah Allah Subhanahu wa taala. أحب الناس إليك أمك. Orang yang paling cinta kepada kalian adalah ibu-ibu kalian, أبوك. ayah kalian, زوجتك. istri kalian, ابنك. anak kalian, إخوانك. saudara-saudara kalian, أصحابك. sahabat-sahabat kalian. هؤلاء كلهم أحب الناس إليك. Itulah orang-orang yang paling engkau cintai, dan mereka pun mencintaimu. قلوبهم بين يدي المولى جل وعلا. Ketahuilah, meskipun mereka itu ayah, ibu, saudara, sahabat dekat, meskipun mereka cinta kepadamu, tetapi ketahuilah, hati mereka itu di dalam kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. هو الذي خلقهم. Dialah Allah yang menciptakan mereka. فالنعمة منه جل وعلا. Maka hakikat nikmat itu datangnya daripada والحمد Allah. والشكر له جل وعلا. Maka sudah sepantasnya kita memuji dan bersyukur هو kepada الذي Allah. رزقك محبتهم. Dialah Allah yang menjadikan mereka cinta kepada kalian. ورزقهم محبته. Dan Allah pula
yang menjadikan engkau cinta kepada mereka. فرجع الأمر كله منه وإليه جل وعلا. Maka hakikat segala perkara, hakikat daripada segala sesuatu itu daripada Allah dan kembali kepada Allah. نحب الله لجماله ولجلاله. Kita cinta kepada Allah pula karena keindahan Allah, karena kesempurnaan Allah dan kebesaran Allah. ولذلك يقول أهل الله وأهل المعرفة بالله. Oleh karena itu, orang-orang yang dekat kepada Allah, orang-orang yang arif kenal kepada Allah, mereka mengatakan, لو لم يخلق الله جنة ولا نار seandainya Allah tidak menciptakan surga maupun neraka, لكان أحب بالعبادة. tetap saja Allah Ta'ala itu pantas untuk kita sembah. وإن لم يكن هناك جنة ولا نار Meskipun tidak ada surga, meskipun tidak ada neraka, tetap Allah dan yang berhak disembah. هذه أعلى مرتبة في المحبة. Inilah puncak yang tertinggi dalam kecintaan kepada Allah. وهذه المحبة لا تأتي إلا عن معرفة. Kecintaan kepada Allah tidak akan timbul kecuali dengan betul-betul makrifat kepadanya. لأنه من عرف ذاك Karena orang yang betul-betul makrifat, dia akan merasakan محبة الله سبحانه وتعالى. لو ذاقها العبد لما التفت لحظة، لما التفت برهة من الزمن إلى ما سوى الله جل وعلا. seandainya seorang hamba sudah betul-betul merasakan makrifat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka sedikit pun pandangannya, sedikit pun mata hatinya tidak memandang kepada selain Allah. لذلك يقول بعضهم لو غاب عني لحظة ما عددت نفسي من المؤمنين. Oleh karena itu, orang-orang yang arif billah, orang-orang yang dekat kepada Allah dan mengenal kepada Allah, mereka mengatakan, seandainya sedetik saja, sekejap saja aku lupa memandang kepada Allah, maka aku tidak menganggap diriku ini termasuk orang-orang Islam. وما جاءت الرسل إلا لتذكرنا بالله. Tidaklah utusan-utusan Allah, para rasul-rasul diutus oleh Allah, kecuali agar kita ingat kepada Allah. وما أنزلت الكتب إلا لتذكرنا بخالقنا جل وعلا. Tidaklah diturunkan kitab-kitab kecuali kitab-kitab tersebut tujuannya agar mengingatkan kita kepada Allah. ولا ذكر العلماء إلا ليذكرونا بالله جل وعلا. Tidaklah ulama itu memberikan nasihat kecuali tujuannya agar mengingatkan orang-orang kepada Allah Subhanahu wa taala. والله ما في هذا الوجود إلا مشيرا للمعبود. Tidaklah alam semesta yang ada ini semuanya kecuali isyarat menunjukkan kepada Allah Subhanahu wa taala yang berhak disembah. لذلك ينبغي علينا دائما أن نذكر المولى جل وعلا. Oleh karena itu, sudah sepantasnya, sudah sepatutnya kita setiap waktu, kapanpun, dimanapun, untuk selalu zikir kepada Allah. لا لحاجته إلينا Bukan karena hajat Allah kepada kita, بل لحاجتنا إليه. tapi kita yang perlu ingat kepada Allah. في كل لمحة وطرفة عين نحن محتاجون للمولى جل وعلا. Setiap detik, setiap saat kita perlu berhajat kepada Allah. يا أيها الناس وأنتم الفقراء إلى الله. Wahai manusia, kalian itu semuanya fakir, kalian semuanya berhajat kepada Allah. الله هو الغني الحميد. Dialah Allah Subhanahu wa taala yang maha kaya lagi maha terpuji. لو عرف الإنسان الله حق معرفته حاشا أن يعصيه. Seandainya seseorang betul-betul makrifat kepada Allah, maka mustahil, tidak mungkin dia akan maksiat kepada Allah. لو عرف الإنسان مولاه جل وعلا حاشا أن ينساه. Jikalau seseorang bujur-bujur sudah mengenal kepada Allah, maka dia tidak mungkin lupa kepada Allah. قال مولانا وما قدر الله حق قدره. Firman Allah Subhanahu wa taala yang artinya, yang maksudnya, tidaklah mereka itu betul-betul kenal kepada Allah dengan sebenar-benarnya kenal. لذلك الله خلقنا هكذا على طبيعة ضعف، طبيعة نسيان، ولذلك سمي الإنسان إنسان لنفسه، وما سمي الإنسان إنسان إلا لنفسه. دائما ينسى ولكن دائما يتذكر. Oleh karena itu, itulah sifat manusia. Kita kebanyakannya tidak bisa betul-betul ma'rifat kepada Allah. Oleh karena itu kadang kita lupa, kadang kita melakukan kesalahan. Oleh karena itu manusia di dalam bahasa Arab itu disebut dengan al-insan, yang mana di antara maknanya adalah manusia itu kadang bisa salah,
manusia itu kadang lupa. Oleh karena itu, meskipun kita sebagai manusia kadang salah, kadang lupa, tetapi berusahalah setiap kita melakukan kesalahan, kita lupa daripada jalan Allah Subhanahu wa taala yang benar, cepat-cepatlah ingat kepada Allah, kembali kepada jalannya Allah. ثم نذكر أنفسنا بنعم المولى التي نحن غرقى فيها في كل لمحة ونفس. قال مولانا وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. Kemudian banyak-banyaklah kita mengingat nikmat-nikmat Allah Ta'ala yang berikan. Karena setiap waktu, setiap saat, nikmat Allah Ta'ala itu terus ada yang kita rasakan. Setiap saat itu selalu bertambah, sehingga dikatakan Al-Quran, saking banyaknya nikmatnya Allah Subhanahu wa taala, wa in ta'uddu nikmatallahi la tuhsuha. Jikalau kalian hitung nikmat Allah, pasti kalian tidak akan sanggup menghitungnya. التفكر في نعم الله يورث محبة الله. Bertafakkur, mengingat-ingat, memikirkan nikmat-nikmat Allah akan menimbulkan rasa cinta kepada Allah. قال صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم Bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, أحب الله لما يغدوكم به من نعمه. cintailah Allah karena Allah telah memberikan nikmat kepada kalian. إذا أسدى إليك إنسان معروف اعرف أن المولى هو الذي حرك قلبك لكي يسدي إليك أو قلبه لكي يسدي إليك هذا المعروف. Ketika seseorang berbuat baik kepada kita, maka ketahuilah yang menggerakkan hatinya sehingga dia berbuat baik kepada kita itu adalah Allah Subhanahu wa taala. أكبر معروف وأكبر نعمة الأداء للإيمان والإسلام بغير سابقة عمل منا، بغير سابقة طلب منا. يمنون عليك أن أسلموا، قل لا تمنوا علي إسلامكم بل الله يمن عليكم أن هداكم للإسلام. Dan nikmat yang terbesar yang Allah Ta'ala berikan kepada kita adalah Islam dan iman. Itu nikmat yang Allah Ta'ala sangat besar berikan kepada kita. Iman dan Islam ini diberikan kepada kita tanpa sebelumnya kita meminta, tanpa sebelumnya kita berusaha, tapi langsung saja Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita keimanan dan keislaman. Oleh karena itu disebutkan dalam Al-Qur'an yang maksudnya jangan sampai kalian merasa berjasa kepada Allah. Jangan sampai kalian merasa berjasa kepada agama Allah Subhanahu wa taala, tetapi Allah lah yang telah memberi karunia kepada kalian berupa agama Islam yang diberikan Allah taala kepada kalian. قبل ذلك خلقك من العدم. Dan kalau kita pikirkan sebelumnya kita dulu tidak ada, kemudian menjadi ada. Adanya kita adalah ciptaan Allah Subhanahu wa taala. هذا ما لا يستطيع أي مخلوق أن يخلقك من العدم. Tidak ada seorang makhluk pun yang bisa menciptakan manusia yang sebelumnya tidak ada lalu menjadi ada. هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. Apakah telah datang kepada manusia suatu masa? Apakah telah datang kepada manusia suatu masa minad dahri yang mana dulunya dia itu tidak ada? Apakah manusia tidak menyadari? Apakah manusia belum sadar bahwasanya dulu tidak ada lalu menjadi ada? ثم خلقك جل وعلا في أحسن صورة. Kemudian yang mana dulunya kita tidak ada, kemudian Allah menciptakan kita dengan sebaik-baik bentuk. وركب فيك العدل. Dan Allah pula bukan sekadar memberi bentuk rupa yang baik, tetapi ditambah dengan akal. حسن لك الجوارح. Allah memperbaiki anggota tubuh kita. أعطاك البصر. Allah memberikan penglihatan. أعطاك السمع. Allah memberikan pendengaran. أعطاك الولد. Allah memberi anak kepada kita. أعطاك الزوجة. Allah memberi kepada kita seorang أعطاك istri. البيت. Dan Allah memberikan rezeki rumah. ونعم كثيرة لا نقدر أن نحصيها. Nikmat-nikmat seperti ini yang sangat banyak tidak bisa kita hitung dan sebutkan. يستحق أن نحبه جل وعلا. Maka kalau kita sudah bujur-bujur tahu bahwa segala nikmat ini datang daripada Allah, maka sudah berhak Allah Ta'ala itu kita cintai. أحب الله لما يأخذكم به من نعم. Cintailah Allah karena Allah telah memberi nikmat kepada kalian. محبة يتصاغر دون أي محبوب آخر. Kecintaan yang mana cintaan kepada selain Allah itu dikesampingkan. Cinta nomor satu adalah kepada Allah. ثم يقول وأحبوني بحب الله. Dan cintailah aku, kata Rasulullah SAW, karena kecintaan kepada Allah.
ولم يقل أحبوني لأنني أنجبتكم من النار إلى الجنة من الضلال إلى النور إنما لحب الله. Rasulullah tidak mengatakan cintailah aku karena aku telah menyelamatkan kalian daripada api neraka. Rasulullah tidak mengatakan cintailah aku karena aku telah menyelamatkan kalian, mengeluarkan kalian daripada kesesatan. Tetapi Rasulullah, beliau mengatakan cintailah aku karena kecintaan kepada Allah Subhanahu wa taala. حبوني لحب الله فضلا عن أي نعمة أخرى، وهو صلى الله عليه وآله وسلم النعمة العظمى والرحمة المهداة والنعمة المهداة. لكن لو لم يكن ذلك أحبوني لأن الله يحبني، لأن الله يحب مخلوق أحبوني لحب الله. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam meskipun saking baiknya sudah kepada kita, padahal dengan kebaikan, dengan jasa Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, maka kita sudah pantas untuk mencintai Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Tetapi Rasulullah kadang-kadang menyebut jasa-jasa beliau sehingga kita mencintai beliau. Tapi kata Rasulullah, ahibbuni lihubbillah, cintailah aku karena kecintaan kepada Allah Subhanahu wa taala. ذلك وهو الذي يرأف بنا أكثر من أنفسنا بالمؤمنين رؤوف رحيم. Dan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam sudah banyak berjasa kepada kita, sudah banyak berjuang untuk keselamatan kita, dan ketahuilah beliau pula adalah orang yang paling sayang, yang paling lembut kepada kita. Bil mukminin raufur rahim. Dengan orang-orang beriman Rasulullah itu sangat lembut, sangat kasih sayang dan sangat baik. Rasulullah itu lebih sayang kepada kita daripada ibu sayang kepada kita. Lebih sayang Rasulullah kepada kita daripada ayah sayang kepada kita. Min kulli man tara annahu yuhibbuk aw tuhibbuhu وهو أرأف بك منه. الله قال جل وعلا النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم. Dibanding siapapun, dibanding anak, dibanding istri, dibanding orang tua, Rasulullah adalah orang yang paling sayang, dan yang paling baik kepada kita. Meskipun kadang kita melihat orang tua, anak, saudara itu baik banget rawatnya, tapi hakikatnya Rasulullah lebih sayang kepada kita dibanding mereka semua. Dikatakan, disebutkan dalam An-Nabiyyu aula bil mu'minin min anfusihim. Nabi itu lebih utama, lebih sayang kepada orang-orang beriman dibanding diri mereka sendiri. An-Nabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim. ولذلك أحبوني لحب الله وأحب أهل بيتي لحبه. Dan kata Rasulullah, cintailah keluargaku karena kecintaan kalian kepadaku, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. فلا يكمل إيمان عبد كما قال صلى الله عليه وآله وسلم حتى أكون أحب إليه من نفسه وماله وولده والناس أجمعين. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda, tidak sempurna iman salah seorang kalian sehingga dia telah mencintai aku melebihi kecintaannya kepada harta, anaknya dan semua manusia. فإذا كان لا زال في قلبك أحب إليك من الله من رسول الله صلوات ربي وسلامه عليه اعلم أن عندك خلل في الاعتقاد. Jikalau di dalam hati kita masih ada yang lain, masih ada yang lebih kita cintai daripada Allah dan daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka ketahuilah ketika itu hati kita ada cedera, hati kita rusak dalam i'tiqad, keyakinan kita. الصحابة لم يصيروا صحابة وأفضل الخلق بعد النبي صلوات ربي وسلامه عليه إلا لإدراكهم هذه الحقيقة. Dan para sahabat-sahabat Rasulullah tidaklah mereka menjadi orang yang mulia. Para sahabat-sahabat Rasulullah adalah orang yang paling mulia setelah Rasulullah SAW. Nah, mereka itu mendapat kemuliaan tersebut. Kenapa? Karena saking cintanya mereka kepada Rasulullah SAW. فارقوا أوطانهم محبة في رسول الله. Mereka meninggalkan kampung halaman mereka karena kecintaan kepada أموالهم
محبة في رسول الله. Mereka pula meninggalkan harta-harta mereka karena kecintaan kepada Rasulullah. بل عادوا أحباءهم. تجد الابن يقاتل أبوه أو أباه، وتجد الأب يقاتل ابنه محبة في النبي صلى الله عليه وسلم، لأنه أبى وأعلى محبة من أباه. Bahkan di antara sahabat itu dia berani memerangi ayahnya. Sahabat memerangi anaknya sendiri. Kenapa? Karena berdasarkan kecintaan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. بل وبذلوا نفوسهم أرواحهم رخيصة في رضا الله ورضا رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dan mereka pun siap mengorbankan jiwa, raga, nyawa mereka untuk menggapai ridhonya Allah dan ridhonya Rasulullah sallallahu alaihi يعني wasallam. استحقوا هذه المرتبة خير القرون قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم. Oleh karena itu para sahabat berhak mendapatkan kemuliaan generasi yang terbaik. Karena kata Rasulullah, sebaik-baik masa aku dan masa setelahku dan masa selanjutnya. Ini menunjukkan bahwa generasi sahabat adalah generasi terbaik. Kenapa mereka menjadi generasi terbaik? Karena kecintaan mereka kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. وهكذا بمقدار حبك لله وحبك لرسول الله تكون أقرب لله وأقرب إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وإن جئت في هذه الأزمان المتأخرة. Sekedar kecintaan kita kepada Allah, sekedar kecintaan kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka seperti itu pula kadar dekatnya kita kepada Allah, kadar dekatnya kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Meskipun kita berada di zaman akhir, tapi kalau kecintaan kita kuat, maka kedekatan kita pun akan lebih dekat kepada Allah, dekat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. ألا وإن للمحبة دلائل. Tetapi ketahuilah bahwasanya cinta itu ada buktinya. قل إن كنتم تحبون الله. Katakanlah, wahai makhluk yang paling mulia, jikalau kalian betul-betul cinta kepada Allah, فاتبعوني. maka ikutilah aku, kata Rasulullah. من خالف رسول الله وطريقة رسول الله صلى الله عليه وسلم فهو ليس محب لله. Barang siapa yang tidak sesuai perilakunya terhadap jalan yang telah dicontohkan Rasulullah SAW, maka dia tidak cinta. Itu adalah suatu bukti kecintaan kepada Rasulullah. وفي اتباعه صلوات ربي وسلامه عليه هناك ثمرة أعظم من محبتك لله. Dan kalau kita sudah bujur-bujur mengikuti Rasulullah SAW, maka kita akan mendapatkan buah hasil yang luar biasa daripada Allah Subhanahu wa taala, daripada kecintaan Allah Subhanahu wa taala. فاتبعوني يحببكم الله. Samarah, buah daripada kita mengikuti Rasulullah atas dasar cinta, buah yang terbesar adalah kita dicinta oleh Allah Subhanahu wa taala. ويقول مولانا في الحديث القدسي Firman Allah Subhanahu wa taala dalam hadits Al-Qudsi, ما تقرب إلي المتقربون tidaklah mendekat kepadaku orang-orang yang mendekat بأحب مما افترضته عليه. dengan ibadah yang lebih kusukai daripada yang telah kuwajibkan kepadanya. أنت تريد القرب من الله سبحانه وتعالى فهو فيما افترضه عليك من صلاة وصيام وحج وزكاة وغيرها. Jikalau kita ingin dekat kepada Allah, maka lakukanlah segala yang diwajibkan Allah, seperti sholat, seperti zakat, seperti puasa, dan melakukan haji yang mampu. حاشا أن تكون قريب من الله وأنت قاطع صلاة. Sangat tidak mungkin kalau kita ingin dekat kepada Allah tapi kita tidak sholat 5 waktu. قال المولى جل وعلا فاسجد واقترب. Firman Allah Subhanahu wa taala, fasjud, sujudlah, sholatlah, faqtarib, waqtarib, maka engkau akan dekat kepada Allah. ما تقرب إلي المتقربون Tidaklah mendekat kepadaku orang-orang yang mendekat بأحب مما افترضته عليه. dengan sesuatu yang lebih kucintai daripada yang telah kufardukan, ولا kuwajibkan. يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل. Dan hambaku tadi setelah menggawi yang wajib ditambah lagi dengan ibadah-ibadah yang sunnah. تدعي محبة الله، Mengaku cinta kepada Allah, تدعي محبة رسول الله، kalian mengaku cinta kepada Allah dan kepada Rasulullah, وأنت لا تقيم الفرائض كما أمر الله. tetapi kenapa kadang menggawi yang diwajibkan Allah? وربما أقمتها ظاهرا ولكنك لا تتبعها بالنوافل والسنن التي سنها حبيب الله. Tetapi ya kadang
sudah jauh menggawi yang wajib. Tapi kalau hendak bujur-bujur cinta dan mengaku cinta itu tambahi dengan sunnah-sunnah yang disunahkan Nabi Muhammad SAW. لا تستثقل أن تركع قبل الصلاة وبعد الصلاة مثل ما حدد الفقهاء في السنن المؤكدة والسنن غير المؤكدة، السنن القبلية، السنن البعدية. إنسان يدعي محبة الله فضلا عن أن يكون طالب علم، فضلا عن أن يكون داعية إلى الله جل وعلا، ثم يترك هذه السنن فهي ثلمة وهو دليل على كذبه وبهتانه. Kalau mengaku cinta kepada Allah, kalau mengaku cinta kepada Rasulullah SAW, maka jangan berat menggawi sembahyang qobliyah, sembahyang ba'diyah. Ini termasuk sunnah-sunnah Nabi Muhammad SAW. Kalau mengaku cinta kepada Allah, mengaku cinta kepada Rasulullah, tetapi kadang menggawi sunnah-sunnah Rasulullah, itu adalah pengakuan cinta yang palsu. Itu dusta kata Habib. Apalagi seorang dai, seorang pendakwah, seorang santri, tapi kadang menggawi sunnah-sunnah Nabi. Ini keterlaluan kata Habib. ولا يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه. Dan senantiasa hambaku mendekatkan diri kepadaku ditambah dengan ibadah-ibadah yang sunnah, maka aku pasti akan mencintainya. فإذا أحببته Kalau aku sudah cinta kepadanya, صرت سمعه الذي يسمع به، maka aku pendengaran yang mana dia mendengar dengan pendengaran itu, بصره الذي يبصر به. maka aku adalah penglihatan yang mana dengan penglihatan itu dia melihat. قال صلى الله عليه وسلم Sabda Rasulullah SAW, تكون فراسة المؤمن takutilah firasat orang yang beriman, فإنه ينظر بنور الله، karena dia memandang dengan pandangan Allah. بصره الذي يبصر به. Aku kata Allah menjadi penglihatan yang mana dia melihat dengan penglihatan yang berbeda. ويده التي يبطش بها، Dia memandang dengan cahaya Allah Subhanahu wa taala dan dia memegang. Dan aku kata Allah tangan yang mana dia memegang dengan tangan. ورجله التي يمشي عليها، Dan aku kata Allah kaki yang mana dia berjalan dengan kaki. ولئن سألني لأعطينه، Seandainya dia meminta kepadaku, ولئن استعاذني لأعيذنه. seandainya dia berlindung kepadaku, akan aku lindungi. قووا ثقتكم بالمولى جل وعلا، Maka kuatkanlah pegangan kalian kepada Allah. لسنا بحاجة إلا لمولانا جل وعلا، Kita tidak berhajat kecuali hanya kepada هو Allah. الغني عنا جل وعلا. Dan Allah itu tidak berhajat kepada kita. الأول وكيف قول ذي الحبب يعترض على الله الذي خلق وقضى وقدر كل شيء بحق. يا قلبي تنبه واترك الوجوه لا يكثر همه ما قدر. Oleh karena itu, orang-orang yang bodoh yang sering mengatakan kenapa terjadi seperti ini, kenapa seperti ini, bagaimana sampai terjadi ini, itu adalah perkataan orang yang bodoh. Serahkanlah segala urusan kepada Allah Subhanahu wa taala. أنت والخلائق كلهم عبيد. Seluruh kalian dan seluruh makhluk semuanya adalah hamba Allah Subhanahu wa taala. والإله فينا يفعل ما يريد. Allah sebagai Tuhan kita, dia melakukan apapun yang dia kehendaki. همك واغتمامك ويحك ما يفيد. Oleh karena tinggalkanlah segala protes, ma'ikatirat kepada Allah Subhanahu wa taala, karena itu akan membuat kecelakaan. القضاء تقدم فالزم السكون. Qadha, ketentuan Allah Subhanahu wa taala itu sudah ditentukan, maka tenanglah. لا يكثر همك ما قدر يكون. Jangan banyak bersedih, jangan banyak galau. Segala yang telah ditakdirkan Allah pasti akan terjadi. وإن ترضى بالمقصود عشت ملحما. Jikalau kau ridha terhadap keputusan, terhadap bagian daripada Allah, maka engkau hidup akan وإن nikmat. لم تكن ترضى به عشت في حسن. Tetapi jikalau engkau tidak ridha terhadap keputusan Allah, terhadap takdir yang telah ditentukan Allah, maka engkau hidup akan menderita. فنسأل مولانا حسن اليقين Mudah-mudahan kita semua diberikan keyakinan yang baik, وقوة الإيمان dan mudah-mudahan kita diberikan kekuatan iman. والعافية والصحة في الأديان والأبدان. Mudah-mudahan kita selalu sehat walafiat dalam agama dan dalam batang tubuh kita. وأن ينظر إلينا في مجلسنا هذا. Mudah-mudahan Allah memandang kepada kita dengan pandangan rahmat di majelis kita وأن ini. يرضى بنظرة من العين الرحيمة. Ya Allah, pandanglah kami dengan pandangan
rahmat, تداوي كل ما بي من أمراض سقيمة. yang mana pandangan rahmat Engkau itu menyembuhkan daripada segala penyakit. نسأل المولى سبحانه وتعالى أن ينظر إلينا في مجلسنا هذا Mudah-mudahan Allah memandang kita dengan pandangan rahmatnya di majelis kita ini بعين رحمته الرحيمة جل وعلا dengan penuh rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala. وبارك فينا وفي الحاضرين. Mudah-mudahan yang hadir kita semua فلا dirahmati تدع لنا Allah. ذنبا إلا غفرته Mudah-mudahan kita semua diberkahi Allah dan diampuni Allah. ولا هما إلا فرجته Segala kesedihan dihilangkan ولا Allah. دينا إلا قضاءه Yang punya hutang dimudahkan Allah. ولا مريضا إلا شفاه Yang sakit disembuhkan Allah. ولا مبتلا إلا عافاه Yang mendapat bala segera disembuhkan ولا Allah. حاجة من حوائج الدنيا والآخرة Dan tidak ada hajat maupun hajat dunia maupun akhirat. هي له رضا ولنا فيها صلاح Allah ridhoi dan banyak kebaikannya untuk kita. لا عاننا على قضائها Mudah-mudahan dibantu Allah untuk mengabulkannya. ويسرها Dimudahkan Allah برحمته dengan rahmatnya إنه Allah. أكرم الأكرمين. Sesungguhnya Allah yang Maha Dermawan. رب اجعلنا شاكرين Hidupkanlah kami dalam syukur kepadamu ya Allah. توفنا مسلمين Matikanlah kami dalam keadaan Islam. وابعث من الآمنين Bangkitkanlah kami dalam keadaan aman في زمرة السابقين bersama kelompok-kelompok orang yang terdahulu. بجاه طه الرسول. Dengan berkat pangkat Rasulullah, جد ربنا بالقبول kabulkanlah segala amal وهب kami. لنا كل سوء. Kabulkanlah رب permintaan kami. استجب لي أمين. Kabulkanlah ya Allah. عطاك ربي جزيل Pemberianmu sangat agung ya Allah. وكل فعلك جميل Segala perbuatanmu indah. وفيك منا طويل Angan-angan kami kepadamu sangat banyak. فجد على الطامعين. Berikanlah kepada kami orang yang menginginkan daripada pemberian. يا رب ضاق الخناق Ya Rabbi dakhal khilaf, sempit tenggorokan kami ya Allah. من فعل ما لا يطاق. Karena kami melakukan perbuatan yang kami tidak sanggup memikul dosanya. وابن بفك الغلاق Ya Allah, lepaskanlah kami daripada segala kesusahan. لمن بذنبه رهين. Yang mana seseorang itu dengan dosanya dia tergadai. واغفر لكل الذنوب Ampunilah segala dosa. واستر لكل العيوب Tutupilah segala aib. واكشف لكل الكروب Sembuhkanlah, hilangkanlah segala واهدنا kesalahan. المؤذيين Jauhkanlah gangguan orang yang mengganggu. واختم بأحسن ختام Jadikanlah kami meninggal husnul khatimah. ختانا الانصراف Apabila mati telah menjemput kami. وحان حين الحمام Apabila ajal telah datang kepada kami وزاد رشح الجبين. dan keringat sudah membasahi dahi ثم dari kami. الصلاة والسلام على شفيع الأنام والآل نعم الكرام والصحب والتابعين. سب لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، لليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم ارفع ما حل بنا المسلمين من الأذى والبلاء والوباء والجور والظلم وجميع أنواع الفتن والمحن ما ظهر منها وما بطن بمنك وكرمك يا أرحم الراحمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومليكها ومولاها يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. لا حول لنا ولا قوة إلا بك، لا منجا ولا منجا منك إلا إليك. نواصينا بيدك، ماض فينا حكمك، عدل فينا قضاءك. نسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته واحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن الكريم ربيع قلوبنا، جلاء أحزاننا وشرح صدورنا. تجعل هذا المجلس حجة لنا لا حجة علينا. اللهم لا خلفت أحدا منا عن مراكب الحبيب صلوات ربي وسلامه عليه. اللهم لا تحرمنا رؤيته ولا تحرمنا شفاعته. اللهم اجعلنا قرة عين لسيد المرسلين مع اللطف والعافية في الدين والدنيا والآخرة. عن كذلك بأولادنا ووالدينا ومولودينا وأهلينا وذوينا ومحبينا ومن أحاطت به شفقة قلوبنا يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. يا من وفق أهل الخير للخير وأعانهم عليه، وفقنا اللهم للخير وأعنا عليه. ادخل أعمالنا ونياتنا ومقاصدنا في أعمال ونيات ومقاصد السلف الصالحين. نسألك من خير ما سألك منه عبدك ونبيك محمد، ونستعيذك من شر ما استعاذك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وآله وسلم. يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين.
حينا على لا إله إلا الله أمتنا عليها يا مميت ابعثنا عليها يا باعث مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. بارك اللهم في هذا المجلس وفي مؤسسه في الحبيب زكريا في بقية الحبائب وفي الحاضرين وفينا وفيكم أجمعين. أطل أعمارنا في طاعتك اقضي الحوائج يا أكرم الأكرمين إنك أكرم الأكرمين وأرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. العفو. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك وكرم على سيدنا مولانا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. نسال الله سبحانه وتعالى ان يبارك في اولادنا واولادكم خصوصا من سبقت تسميتهم في هذا المجلس ان يجعلهم برره وكرام وعلماء وصالحين وان يجعلنا واياكم جميعا قرة عين لسيد المرسلين يطيل لنا الاعمار يعلي لنا المنام وان الله سبحانه وتعالى يجعلنا من الذاكرين له آناء الليل واطراف النهار يبعد عنا الاشرار يبعد عنا المضار انه ولي ذلك والقادر عليه. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى اله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. الحمد لله جزاكم الله خير حبيبنا. Alhamdulillah jazakumullah khair al jaza ala ziyaratikum ala majikum di majelis ini. Alhamdulillah angkat kursi, angkat meja. Alhamdulillah pada malam hari ini kita sudah laksanakan acara kita. Alhamdulillah hadir kita makbul insyaallah dengan datangnya Al-Qur'an Al-Tahir. Alhamdulillah ini kita mudah-mudahan tentunya nakal untuk berkabung Allah SWT. Amin amin ya rabbal alamin. Ini aja mudah-mudahan kita seberatan dengan nyokor, mudah-mudahan tambah doa kita bareng-bareng istiqamah. Amin amin ya rabbal alamin. Taqabbalallahu minna wa minkum. Mengenai hadis Nabi tadi kan, hadis qudsi itu yang paling dekat untuk mendekat kepada Allah mesti menggawi yang wajib. Kalau ingin dicinta Allah, gawi yang sunnah. Maksudnya Allah akan menjadi pendengaran, penglihatan, menjadi kaki dan tangan. Itu maksudnya Allah menjaga pendengaran, penglihatan, kaki dan tangannya daripada yang haram. Itu maksudnya. Jadi kita minta ijazah kepada Habib, mudah-mudahan 1-2 ijazah dari kakek beliau, mudah-mudahan apa yang datang dari kakek beliau diijazahkan kepada kita, terserah beliau mau ijazahkan apa, terserah beliau. Bismillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Ba'da sahhatin fadil al-ijazah fa nahnu nujizukum bi hadhihi as-sila was-salat al-habib Abdullah bin Sayyid Qarab وهي يعني مجربة لتفريد الكرب. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة عبد قلت حيلته ورسول الله وسيلته وأنت لها يا إلهي ولكل كرب عظيم ففرج ما أنا فيه بسر بسم الله الرحمن الرحيم. كما نجيتكم في قصيدة يا أرحم الراحمين فرج عن المسلمين، وفي قصيدة سلام الله يا سادة عند دارة الصالحين، في قصيدة يا ربنا اعترفنا عند ختام المجالس، وفي قصيدة يا الله بها إلا بها إلا بحسن الخاتمة، وفي ذكر الجلالة لا إله إلا الله موجود في كل زمان إلى آخره، وفيما يقربنا يقربكم إلى الله قولوا جميعا قبلنا الإجازة. Qabilna ijazah. Alhamdulillah banyak yang sudah ijazahkan karena kita catat, insyaallah akan banyak kalau mungkin karena kita catat, insyaallah mudah-mudahan kita bisa mengamalkannya dan apa yang sudah kita baca kita amalkan. Di antaranya doa Fathul Majlis insyaallah. Ya Rabbana tarafna bi annana tarafna wa annana asrafna ala Allah asrafna fatub alaina tawba waghsil kulla hawba واستر لنا العورات وآمن الروعات واغفر لوالدينا ربي ومولى
والآل والإخوان وسائر الخلان وكل ذي محبة أو جيرة أو صحبة والمسلمين أجمعين ربي اسمع فضلا وجودا منا لا باكتساب منا بالمصطفى الرسول نهضى بكل سول بالمصطفى الرسول نهضى بكل سول بالمصطفى الرسول نهضى بكل سول صلى وسلم ربي عليه عد الحبيب وآله وصحبه عداد الصحب والحمد لله بالبدء والتناهي حمدا كثيرا دائم محبتنا سعيد ربنا بما علمتنا رب علمنا زد ينفعنا رب فقهنا وفقه لنا وقرب لنا في ديننا تعالى الكفر والذكر رب وفقنا وفقهم لما تتقيك ونفعنا ورما وارزق كل حلالا دائما واخذنا يا علماء الله بالخير ربنا كل شاء ربنا اصلح لنا كل شهور واقر برضاك العيون واقضي عنا ربنا كل الديون قبل ان تاتينا رسل واغفر واستر انت اكرم من سمع وصلاه الله تغشى المصطفى من للحق دعانا والوفاء بكتاب فيه للناس الشفاء وعلى الال الكرام الشرفاء وعلى الصابر صابر القران اللهم اهدنا بهداك واجعلنا من يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا من خالف امرك وعصاك فحسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم.